Mon district laga Tangnu bosti te electricity connection dia te manu bishi thaka jaga ekta te dangor khatra thaka dikhi paise. Students Union aro public khan pra concerned authority ke etu mamla sai dibi koi kena mangi ase. Ahibi etu laga detail sabo reporter Deep Saikia lote. TV laga screen te apuni khan jeneka day by day dekhi ase, Eastern Nagaland te thaka besibhag jaga pora moikhan grievances khan dekhai ase, aru etia moikhan Tangnu village te ase, aru yate laga power department laga grievances moikhan ekta dekhabo. Etu camera person ke moi kobo, kuntu power department aru specially particular ekta department, power department pora electricity etu khan bosti laga ki ki ase sob sai. Camera screen te dekhi thaka nisina kun jaga te loha laga post ba eneka ki material pora power department laga post thakibo lage, but eneka maximum jiman dur tak camera pora apuni khan dekhi ase, eneka sob khuri lagai kena ase. Summer season hobi, winter season hobi, enekai tate khara thake. To itu ekta risky environment te ase na, ekta normal environment te ase na, itu just imagine koribi. Itu Tangnu village te thaka power department concern authority khan ke public yate anytime anything can happen. Yate summer season ahi ase, aru itu khuri te itu current laga wire ase, itu anytime kiba ekta hobo pare. To concern authority khan itu eneka ki karne korise, ki laga lack of facility karne korise na dusra korise, itu tai khan janibo. Hoile bi ekta dangor ekta drawback thaki ase. Eneka apuni khan besibhag power department laga khuta khan to eneka khori laga ase. Moikhan dikhi pa hisab te etia eneka kiman post ase, aru itu tu ekdam ekta risky environment te apuni khan power tu supply loi ase. Thank you, Hornbill TV, once again. Etia Tangnu Busti tu Mon district te hoile bi one of the largest village ekta ase. Mon sob jane etu tu. Yate etu middle of the village ekta ase etu. Even etu ke tak bi moikhan tu light post khan tu na pongchi moikhan ke. To etia apni dikhi ase tu yate bi ase, niche te bi ase. Enaka enakai ase, maximum tu enaka ase. Etu howa pra moikhan tu kot te kina mangile hobo koina department ke bi koa bi koi thakise, kintu etia sufficient napai moikhan ke. Etu pra bishi dukh pa ase, aro etu tu bishi risky ase. Hawa mare time te specially, aro pani giri time te ketia hoile bi etu post khan olop bamboo howa pra masbut nathaki na girile jokhom pabo chance bishi ase tate. Upor te etu electricity ase. Hoi, electricity ase upor te. Wire bi dikhi ase, thik thak nai. Enaka la problem ekta ase moikhan ke. Etu howa pra department ke kobo mon howa tu kunu jaga te ki required ase, etu tu bhal pra provide kurila bhal ase koina moi tu etu koi dibo mon ase moikhan tu. Aru moikhan ekta kotha clearly dikhi ase, upor te wire ase aru niche te population area aru bosti khan ase. Anytime etia summer season te yate thunderstorm ahile bi etu khuta giribole bishi chance ase, aru etu girise koile jetia ekta line current tu yate pora available hoi thakibo wire te, etu wire pora ki hobo pare ki nohobo pare, concern department khan etu ekbar bhabibole time hoise. Jiman jaga te apuni khan ghor te electricity jai ase, eneka condition te electricity jai ase, aru etu tu electricity laga wire laga condition bi thik nai. Kiman din pora etu renovation hua nai, ki karne eneka hoise, ki cause te eneka kori kena ase, etu tu piche te janibo. Etu la opor te, age te koa light post la opor te etu single wire ja tu moikhan sob dikhi ase. Etu ekla nohoi na, etia bosti ke thaka mini transformer nai ko. Etu la tu 63 KV la ekta ase, 25 la duita ase. To iman dangor bosti ke tu cover kuri na pare. Household kiman ase yate total? Household tu nearly 500 nisina ase. 63 KV la khali ekta transformer. 63 la ekta ase, aro 25 la duita ase. Kintu etia moikhan registered kun thaka tu, etia light post khan thik thak na pongchia pra kunba khor khor tu etia bi tane nai etia tu, tak light tu. To around 100 nisina moikhan light post pongchia jaga jaga te. Kunba ke tu bamboo pra lagai na pongchai na ase. The remaining tu light post khan etu khan facility thik thak na thaka pra moikhan tu etu na pongchai na ase. Etu howa department pra etu bhal pra saile bhal ase koina etu ekta ase. Aro etia bosti ke kun light man in charge di na ase. Ekjon manu aha tu ahi thake tai, ketiaba moikhan lage time te. Hoile bi morom pra department pra tai ke koi kena station te thakile bhal ase etu tu. Kile mane etia bosti manu ase, illiterate manu bishi ase. Light ekta biya hobo, kiba ekta problem hoile tu tai nathakile moikhan kotiba ki kuribo? Etu problem bi ekta ase. Etu howa pra etu power department pra kun ke assign kurina ase, tang village tu, etu manu bi ahi kena station te thaki kena etu khan tu sai dile bishi bhal ase. Aru light post tu morom ba at the earliest possible ani kena sufficient lagai di na etu khan sob replace kurile bishi bhal hobo koina etu koi di ase moi. Koa nisina aru ekta requirement thaka tu transformer, duita transformer etia 500 upor te household ase. Etu household khan te sufficient nohoi aru kunuba jaga te eneka electric laga khuta banabole loha nathaka pra eneka bamboo prai pohonchai kena ase. Etu ekta dangor major drawback ase aru ekta humble request thaka tu yate laga kun electrician ase aru electricity board pora aru power department pra kun ke appointment korise, tai bosti te frequently thakibo lage, permanently thakibo lage. Tai ke matile tu pai, hoile bi maximum time te tai yate present nathake koi kene ekta jani paise. Etu laga grievances tu department khan sai dile bhal hobo aru largest yate manu thaka karne eneka risky environment ke public ke narakhi kine power department laga ki kam ase, ki grievances aji Hornbill TV la screen te dekhai ase, as soon as possible etu sort out hobo koi kene hope kori ase. Hornbill TV etia present ase Tangyew village te aru moi student president ke hudibo yate apni khan laga kuntu water supply laga problem grievances apni khan janaise, to ki problem ase? First of all, once again, I want to thank the Hornbill TV once again. Etia WATSAN, under WATSAN te kam bishi kurise mohan. Yate ki la communitize ase, tate Tangyew Student Union mohan tu involve thake mohan tu. Mohan intervene kuri thake. To etia tak tu communitize major te etu PHED department pra koa la WATSAN khan kam tu bhal bhal kurina ja ase etia tak tu. Etia bi recently mohan ke JJM laga project ekta ahise. Tate tanki bana ase mohan. Etu bi bhal bhal khotom hua ase mohan. Aro pipe bi ki ase etu bi ahi ase. Pipe ki lage mohan pa ase. Hoile bi big problem mohan face kora tu etia manu tu bishi ase. Population bishi dangor hua pra, bishi dangor hua pra, population bishi hua pra moi khan ke water source tu main source pra aha tu komti ase mohan ke. Sufficient hua nai. Iman sufficient nai mohan ke. Etu hua pra moi khan SDO ke bi inform kurise etu through WATSAN pra. Ena kuri kena mohan etia pa laga main source tu komti hoi jaba, alternate source pra supplement olop kuri kena addition olop dise koile tu bosti te pani la problem tu solve hoi jabo na moi etu koi di ase moi tu. Aru etia moikhan logote Tangyew village laga village chairman ase. To sir, moikhan hudi sabole mon apuni ke overall grievances tu moikhan dikhise sob side te. To apuni bi Government of Nagaland ekta notun ekta government form hoi kena ase. To keneka request kuribo? Thank you, Hornbill TV. Etu jaga toh District Mon, Nagaland, under the Phomching Block, Tangyew Village jaga ase. Etu jaga te sobse backward koa toh, sobse backward toh Phomching area ase. Etu jaga te Hornbill TV khan ahai kena ki ki dikhai dise, etu karne bishi khushi pai kena, bishi thanks dia etu kotha janai di ase. Aro ama khan ki ki dikhai dise, etu kun staff hoile bi, kun DJ hoile bi, kun doctor hoile bi, etu ke kunuba ke attack kuri kena, personally attack kuri kena koa nohoi. Public ke ki face kore, etu kothai koi dia ase. Aro etu toh state government hobi, central government hobi, ki laga department hoile bi, etu toh ki media te ki dise, etu toh thik pra kam kuri jabo karne, ama khan ke sai dibo karne, khushi, etu request kuri kene etu kotha janai di ase. Hornbill TV, thank you. ENPO area tu besibhag jagate backward etia bi thaki ase koi kene moikhan ground reality dekhaise. To concern department khan ke ekta hope ase ki etu Tangyew village te jeneka household ase, population jeneka ase, besibhag jagate population hisab te sufficient production hobi, sufficient saman pa nai koi kene ekta to awaz uthi ase. To concern authority khan ke Hornbill TV la ground pora largest public Tangyew village laga ekta request kuri ase ki as soon as possible, ekbar pora naparile bi step by step etu new government, leading government pora kuri dibo koi kena hope kuri ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Tangyew village.